So wo lem problemoo ti. Lamin Tamba, i ye meŋ, i la video biriŋ ŋa a juubee miŋ ke tili saba kooma to i la Facebook Live. In fact, kudos to you. Thank you so much. You are indeed a citizen, not a spectator. I am proud of you. But the problem is, ali bee la, meŋ mu problemoo ti, janniŋ ɲiŋ demonstrate, let me tell you something. Saayiŋ teŋ, majority be UDP le. Anduŋ itolu le keta, a bota APRC kono. UDP dammaa lem party ti. Party meŋ ye a loŋ ko i be kafu le teema, i be i kidimandi la i ye meŋ fo teŋ. Nte be kontaani la i ye a ke. Bari saayiŋ teŋ, anduŋ moo jamaa le be i bala jee, mennu ye a loŋ ko really, i pareeta le puru i ye wuli saayiŋ teŋ. Meŋ mu problemoo ti, muŋ ne ye a tinna Gambia diŋolu i ka lafi UDP juusu la? Hani jenke kiliŋ maŋ tara a ke kaŋ ɲiŋ to, n be tooɲaa le fo kaŋ. Niŋ meŋ maŋ lafi a la, ali jenke karaŋ. Gambia diŋolu, n be atolu le la, Gambia diŋolu. Muŋ ne ye a tinna UDP party o, niŋ a naata banku kuwo la, ali ka lafi i ye bula i nooma, niŋ itolu be dimoo kono, ali bee ka jenke? Niŋ mu tiliŋo le ti baŋ, bankoo buka taa teŋ. N be n na kuu kiliŋ fo ali ye. Biriŋ Ghana jaŋ, president meŋ be siiriŋ, region doo lem, Volta Region, 2016 maafaŋ. I maŋ lafi karteo dii i la, bari i ye a loŋ i ye meŋ ke? I maŋ, sorry, sister Kafra, n kana. President meŋ tarata siiriŋ, John Mahama, i ye disappointment soto a la karoo la, because a la strong winning fenkoo a ka a soto i la region le to. Bari for one way or the, m maŋ a loŋ meŋ keta i teema de. Because maybe a si ke i lafita feŋ ne la development domandindi la i la tundoo kaŋ. Mahama maŋ tara concentrate la i la baake because a ye a je le ko ɲinnu mu n na tundoolu ti. Doo a maŋ bo jee de, bari a ye a loŋ ne ko n na strong force ka bo jaŋ ne because meŋ ye i la party form, wo le keta NDC ti. Jerry John Rawlings a bota wo tundoo le kaŋ, wo le ye a tinna a ka vote soto jee baake, NDC ka vote soto jee baake. So, wo ye a tinna a ye jee bula, daameŋ to a ye a loŋ ko a buka vote soto jee, a taata concentrate wo to. I ye a loŋ n na tundoo moolu ye meŋ ke? I kambenta ɲoo kaŋ ko, i te karteo dii la a la, bari i te a dii la ɲiŋ fanaŋ na meŋ be siiriŋ de, because i ye wo koŋ ne. Wo tribal fenkoo be i teema le. I ye a loŋ i ye meŋ ke? I maŋ karteo dii ɲiŋ na meŋ be siiriŋ. I maŋ karteo fayi Mahama fanaŋ, i maŋ karteo fayi moo meŋ ke. Anduŋ i niŋ i la karteo le. Because muŋ ne, i maŋ lafi meŋ be siiriŋ a ye ke president ti at all. But when it comes to Gambia, it's different. I will make sure that n be a ke la jee le by force, because n maŋ lafi a la, bari n na lafoo be n domandiŋ ka ate la, n maŋ a ke ɲiŋ doo la. Saayiŋ karteo fayita. UDP saayiŋ teŋ, let me tell you, hey, moo wo moo rondiŋ a bee ka dimoo soto ali duniyaa kono le. Sometimes, nte ka UDP nkoolu juubee le, n ka a fo ko really, niŋ nte mu UDP la party leader, I think this man, no, he is really tolerant. Let me just say it like that. Aniŋ a la groupoolu bee, UDP groupoolu bee. Ali taa UDP groupoolu juubee baŋ. Hani mennu ye a loŋ ko wolu le ye i buutee, i ye i koŋ, i ye i koŋ koŋ, i ye kuu jawoolu ke i la, i ye i la party leader ɲoolu baa ne keta teŋ. Billahi, wallahi, tallahi, niŋ a maŋ problemoo soto bii, i si wuli i ye bula a nooma. I ye a maakoyi. N ka audio doo faŋo je i la forumoo kono, n ka a fo ɲiŋ ka muŋ ne ɲini jaŋ? Fo ali maŋ ɲiŋ je baŋ, n ye meŋ fo UDP ma, bari i ka true example of leadership le tanti. Woto atolu meŋ be, all you Facebook bloggers. No, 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 no. Niŋ n ko Facebook bloggers, really, m maŋ a bee fo de. Bari, I mean, I'm talking about the spectators, not patriotic citizens like Lamin Tamba and co. I'm talking about Facebook bloggers, mennu ye a loŋ ko itolu le, they are the spectators. N be atolu le la. Feŋ kiliŋ doroŋ, UDP teŋ, UDP teŋ. N be Mansa Bali fele. President Barrow niŋ a la moolu, because nte Barrow fanaŋ bondi la ɲiŋ to. I ye kuwo bee landi la Mamadou Sabally because i be UDP le, therefore, n be loo la le fenke, ne fenke i te loo noo dipiteeyaa la. Luwaa, selective justice, n be wo le use la i kaŋ. Gambia diŋolu le. Moo bee be deeriŋ UDP and only few patriotic Gambians like Lamin Tamba and co. Yes, I know you guys condemn it. Ko, selective justice maŋ ɲaŋ na use la a kaŋ, Ala baraka ali ma, Ala ye ali juŋ. Kudos to all of you. But the rest, some of them, they are so annoying. I bee be deeriŋ. You understand? Niŋ i ye a tara wo le post jee, i be naa UDP, i be naa text ke la, i be safeeroo ke la, teŋ niŋ teŋ niŋ teŋ niŋ teŋ. Saayiŋ wolu, ko bii, Lamin Tamba, ɲiŋ ne be kuwolu niŋ tilendi kaŋ. UDP diŋolu fanaŋ ɲanto, i la ɲanto ɲanta soto la bankoo kaŋ ne waayi. Hey, a maŋ ke mistake ti, n batu de. Niŋ UDP loota bii, a ko ntolu le Barrow tambindi, Barrow loota n na ticketoo le kaŋ. I si naa je, ok, ɲiŋ le ɲiŋ ke UDP nkoolu le bol, fenke saayiŋ muŋ ne i ka turn against Barrow. But niŋ Barrow fintita naŋ, ali i lamoyi de. These same spectators, I mean ignorant. They are so ignorant. I mean, I'm talking about this bloggers, m be nulu le la. Niŋ Barrow fintita naŋ ko, wala Barrow moo la moolu fintita ko, ali soto le Barrow sindi. Muŋ ne i be n je la i be comment doolu ke la, ali ali ɲaa kaasi UDP nkoolu la, n ko ntolu le Barrow sindi, ko ali soto. You guys, sometimes n ka i juubee le, n ka a fo ntolu faŋo maŋ a loŋ i be meŋ fo kaŋ sometimes. Ali maŋ tara Barrow maakoyi kaŋ. Lamin Tamba, niŋ m be koleyaa la. Hey! UDP fanaŋ hadamadiŋo le mu ti, UDP nkoolu. Nte maŋ ke UDP nka ti. Yeloolu ka boli Barrow kono. Niŋ i la moolu ɲanta biti la le, lipa la le, i la moolu ɲanta lipa la le ko faloo, niŋ a taata police station kuu te bo la jee, i la moolu ɲanta toora la le, Facebook, other parties mennu bee be jee, bee be deyiriŋ, they just take it to be nothing. Saayiŋ niŋ banku diŋ kuwo naata, meŋ be bankoo bee maakoyi la, i ko UDP nkoolu ɲanta kafu la itolu ma le. Niŋ UDP nkoolu kafuta itolu ma, therefore, n na loŋ na wo ke la, a be koleyaa la le. It will be difficult. Lamin Tamba, n na i la fenkoo je le, anduŋ niŋ m be Gambia, seriously, m be tara leading, m be tara moolu ɲaato le, mennu be ɲiŋ demonstrate la. I totally condemn what is going on in the country. Anduŋ keloo si ke noo Gambia le any point, at any time. A si ke noo le luŋ woo luŋ keloo si ke noo Gambia. Bari m baadiŋ Gambianolu, m be kuu kiliŋ ne fo la ali ye. Party meŋ keta biggest, n ko, party meŋ keta biggest party ti Gambia, Barrow maŋ ɲiŋ election win. Billahi, wallahi, tallahi, n na n kali. Hani stakafura n te a fo la Barrow maŋ ɲiŋ election win. President Barrow maŋ ɲiŋ win. Tooɲaa de, niŋ i ko i la mansayaa maŋ baŋ foloo. Hani bii i ɲanta sii la le, problem te a la, n si a fo haadi. Hani bii mansayaa maŋ i bala. Bari ɲiŋ kartee kesoo, i maŋ a win. No, hani stakafurulahi n te a fo la wo la. Moo teŋ feŋ ke noo la ɲiŋ na. N sonta i ma le, i la mansayaa la, because Ala le ye i sindi. Mansa Tallaa le ye i sindi. Hani bii i be siiriŋ, hani Ala ko hani bii, i la mansayaa a maŋ baŋ. Bari ɲiŋ kartee, ɲiŋ election i maŋ a win. So Gambia diŋolu, the biggest party in the Gambia today is UDP. Ali te taa noo NPP kooma bii, ka a fo ko, NPP nkoolu, ali naa kafu ɲoo ma. Naa a fo Barrow ye ko, ɲiŋ Senegal soojaaroo ɲanta bondi la jaŋ. Do you know what you guys are talking about? Ɲiŋ ne be keriŋ. Ɲiŋ ne ye a tinna, saayiŋ teŋ Gambia la ɲantoo te dii noo la. Because muŋ ne, i ye Gambia diŋolu fandi UDP la le, banku diŋ jawoo le. Senegal ye upper hand soto Gambia la. Gambia will be used. This is just the, ɲiŋ mu domandiŋo le ti. Senegal, n taata Ecobank somewhere 2020. N futata jee. Go and check in their camera. Jee, Ecobank, i ko doolu le bota naŋ Senegal embassy, i ye moolu tara line to. M bee be siiriŋ bank banta la. Nulu naata naŋ, i ko n ɲanta duŋ na le because i bota naŋ Senegal embassy le. N dunta kono to. N na kaasiyaa kiliŋ tara jee. A ko they are from Senegal embassy. A lafita le, a ye i maakoyi foloo n si naa naŋ jee. N maŋ a danku, n ko a ye ko no, i ye n tara jaŋ ne. You have to attend to me first. I cannot be a slave in my country. It's better to die on your feet than to live on your knee. Jee, i ye tara dooyaa kono fo i la bankoo kaŋ, moo ye jutu la jee meŋ naata. Ɲiŋ bankoo kaŋ foreigner i maŋ i muta feŋ ti sako Africans. I maŋ i muta feŋ ti. I maŋ tara n faa kaŋ de. Tooɲaa de. Bari m be kuu kiliŋ fo, even Africa bankoolu bii, moo wo moo buluntaŋo ti dawutande. Bankoo meŋ ye a loŋ ko, i bee ka African diŋolu muta ka i embrace i buloo la, wo keta Nigeria niŋ Gambia dammaa le ti. Bankoo maŋ wo soto kotenke. Senegal sunkutoo niŋ a ye n cii ko a be ali diyaamoo ke kaŋ, nte maŋ time soto, m be daameŋ to wo to. Niŋ m ye maanoo ke n jusoo kunna sembo. N ka n faa taa kamma le fo labaŋo, n ka bala n na pudoŋo sika ka n a bula ɲiŋ kuŋo la a ye fara. But I don't blame her. You understand? Senegal ye right soto jaŋ. Because meŋ problem wo ti, President Barrow ye a tandi ali la ko UDP nkoolu taata fo ka taa Senegal embassy woŋ. Waatoo bee, UDP, i ɲanta ɲiŋ bula la le, i ɲanta, hani atolu meŋ ye a loŋ ko, kiliŋ kiliŋ na all these bloggers bii, atolu meŋ ka a fo Senegal, ali be comment section ɲiŋ to, ali be comment ke kaŋ jee. I read your comments. Most of times, n na ali la comment juubee, n ka taa ali la page le juubee. You were supporting Barrow for saying that. But today, you want to talk about Senegal? Lamin Tamba, m maŋ ite fo de. I'm talking about spectators. I know you are civilized. You will not get involved in some of those things. And you are educated. I'm talking about illiterates. Mennu ye a loŋ ko i maŋ i buloo niŋ i malaa loŋ. They act before thinking. M be wolu le la. I fintita naŋ comment, n na i la comment juubee. Hey! Hani bii tende meŋ lafita n sabali naŋ Barrow kaŋ, m bi taa m be a fo la Barrow. Yes, m be sembentoo la, bari n te sembentoo la faniyaa kaŋ, n te a ke la m baŋ far. Ka president sembentooyaa faniyaa kaŋ, meŋ ye a loŋ ko a maŋ ke kuu kende ti, wo le mu faniyaa ti. M maŋ a fo ko Barrow be faniyaa fo la. N ko, ka sembentoo ali kuwolu kaŋ mennu ye a loŋ ko a maŋ ke kuu kendoo ti. Anduŋ ntolu la ɲiŋ duniyaa mansakewolu, a fo i ye ko i be meŋ ke kaŋ, a maŋ ke kuu kendoo ti, i ye try pour ka correct. The next thing is itolu le ka i ke enemy ti. Wolu niŋ mansakewolu meŋ waasita, wolu kiliŋ kiliŋ naa le ka wo je. Pour n na bankoo ye taa ɲaato. Ali m bee ɲoo la interest juubee. Bari i te a expect la ko i be ɲiŋ maarii use la le, niŋ i te pareeta i lafita a kumandi la, a te ke noo la. Ye ali fandi UDP la. Ye a tinna ali jamaa ye UDP koŋ. Ali ye ali party diŋ, ali ye UDP diŋolu koŋ. Fo labaŋo niŋ i ka nte munkoo duŋ, doolu buka lafi i kontoŋ na. Yet you want me to come and join you for what? For what reason? Tell me. Times i ko, i ye meŋ koŋ, i ye meŋ koŋ, i ye a koŋ, i ye a koŋ, wo le i la kayiramoo ti. Meŋ ye a loŋ ko ite ye a miira i maŋ a koŋ, a maarii be je le i fee. Sometimes wo le dangerous ti la duniyaa kono. I buka hadamadiŋo judge based on action. Some people pretend a lot. So ɲiŋ problemolu le meŋ tamba. Niŋ a tinna kuwo ɲiŋ maŋ tara kiliŋ, bari diŋo nte, i ye point meŋ bondi jaŋ, important baake le, but believe me, believe me, UDP saayiŋ teŋ feŋ ne be laariŋ kuntu. I la saabal la kuwo, i be wo le try kaŋ ka sort out, aniŋ i la ɲantoolu. A ka munta ko UDP diŋolu, niŋ kuu kuruŋ niŋ keta, luwaa ɲanta use la itolu kaŋ, selective justice meŋ be Gambia. A maŋ tara apply kaŋ moo kaŋ, UDP diŋolu le. Aniŋ doolu be jee i be kamfariŋ, Senegal soojaroolu le, m be wo le fo la. Senegal soojaroolu bii, wolu be kamfariŋ Yaya Jammeh kamma le. I be kamfaa la kamma le, i ye wo kamfaa fanaŋ jindi tundoo kaŋ meŋ keta Kalilayi ti. Hani stakafurulayi n te a fo la. Kalilayinkoolu ye muŋ ne ke ali la? I ye muŋ ne ke ali la? Fooɲinkoolu ye muŋ ne ke ali la? But sometimes, i kana a tinna jawoo ye a tinna i ye i faŋ kontoŋ. M be ɲiŋ fo la Fooɲinkoolu le, sako Kalilayi. Ibrahima Dibba niŋ a la moolu be tambi kaŋ ne pour ka duŋ ɲiŋ dulaa to. Tooɲaa le de, nuŋ mu opposition party le ti. Yes. I ye a contribute le seriously, meŋ ye a tinna Yaya Jammeh feŋ keta, bari Senegal le ye Yaya Jammeh bondi Gambia. A maŋ ke UDP ti. I fintita i ye a fenke, i ye a barama, yeloo be soronto la a kuŋo to. Muŋ na a kuŋo to le m fo mintoo le. Barrow niŋ a la moolu be jele la ali fee. Bari bii teŋ, what is happening in your region? Wo UDP nkoolu le fanaŋ si kafu noo alitolu ma bii, pour ka crowd siyandi, duniyaa bee ye ali je. Ali dammaa, these people will not even consider you. Don't let someone to use you to hate yourself. Bii teŋ, nte maŋ a loŋ Senegal soojaroo meŋ mu la problem. This is what is happening. But meŋ ye a tinna bii, m maŋ wo kuwo ɲiŋ fenke baake, at least moolu fintita naŋ. Lamin Tamba was the first, biriŋ n na Facebook je a fintita naŋ. A ye Fooɲinkoolu la, wolu Kalilayinkoolu la wo condemn. Aniŋ moo few patriotic Gambians. Barrow la moolu be jele la, ko ɲiŋ beteyaata i fee le. These are the same people sending Senegalese militaries ali la tundoolu kaŋ, Senegal la soojaroolu. Saayiŋ you see? Niŋ wo keta, okay, UDP le Barrow dii naŋ, ate le ka muŋ ne ke? Niŋ a duuta i ko UDP le Barrow dii naŋ. Niŋ a lafita a tooɲi le ko coalition wo le, wo le Barrow dii naŋ. But let me tell you something. Gambia dammaa te Yaya Jammeh bondi noo, Senegal le naata. Meŋ ye a tinna Senegal naata Gambia faasaa pour ka Yaya Jammeh bondi, wo leŋ ko i lafita interest le la Gambia la bankoo kaŋ, niŋ wo nte, they don't give a shit about what we are passing through. Hani feŋ, they don't give a fuck about. Ali yamfa n ɲe, ali faalu, n na language meŋ m be a use kaŋ. Ali yamfa n ɲe, stakafurulayi. I maŋ lafi a je le fo a be koleyaa meŋ tambi kaŋ. Ali naa try na konnanteyaa bondi n dammaalu teema. Bankoo be taa ɲaato le. Niŋ na konnanteyaa tu jee a be koleyaa la. Bii teŋ bii, ali Yaya Jammeh ɲininkaa. Yes, UDP la highest thing, a be meŋ nooma, UDP nkoolu fanaŋ be a push kaŋ ne pour la party leader ye ke president ti. That is all. Yaya Jammeh. But believe me, melu tarata i niyo nooma baake, pour ka i niyo faŋo bondi, i tarata i siŋo le faŋ koto. Second, Senegal. Biriŋ Mohamed Gaddafi faata, i la sooja, hani m maŋ soojaroolu faŋo fo. Moo sotota melu ye a loŋ ko i be i faŋo siŋ koto, ko ite le next. Wo maŋ moo kumpa duniyaa kono. Bari bii teŋ, moolu ye meŋ bee je, especially Yaya Jammeh la supporter jamaalu be jee, saayiŋ niŋ i bee be jee kaŋ, kiliŋ kiliŋ, hani Yaya Jammeh faŋo. Opposition party ka a tandi i la le ko, n fanaŋ be i la siiraŋolu nooma. Bari m be kuu kiliŋ fo la i ye. Sometimes in life, wo le ye a tinna n ka a fo moolu ye ko, moo meŋ naata a ko n ɲe ko niŋ i la kuwo maŋ dii n ɲe, nte ka wo maarii n ka lafi a la. Wo maarii la kuwo ka diyaa nte ye baake. Wo le ye fisaa meŋ ka jelee fiyaa, niŋ i ka i laa, niŋ i ka i wuli, a te a tandi la i la ko n ye i koŋ ne. Hadamadiŋo meŋ ye a tandi n na ko i ye n koŋ ne, wo maarii maŋ ke pretender ti. Nte, I call those, they are the genuine people. So m be ɲiŋ meŋ fo la, just to conclude everything, this is what is going on. UDP buka julujoo ke. Party le meŋ buka julujoo ke, i ka tara ɲina la le, i ka bankoo le juubee. Wo ka ɲiŋ doo fo la niŋ meŋ ye a loŋ i ye n koŋ kaŋ. Saayiŋ teŋ, Barrow niŋ seen fenke teema, NPP supporter kiliŋ te finti la naŋ, i ye naa a fo ko Senegal, i bi taa mintoo? Senegal soojaroolu ye taa noo. Moo te finti la naŋ meŋ si naa condemn. I te a condemn noo la. Because muneŋ, Anduŋ Gambia soojaroolu fanaŋ niŋ Gambia uniform tiyolu, ali la bataa daa bii, Gambia te a je noo la. Muŋ na Gambia te a je noo la bii, ali be koleyaa koleyaa to. Ali fanaŋ lafita ali la ɲantoo la. N ko kuu kiliŋ ne wo jee. Fo ali maŋ a je soojaroolu la leader jamaa le be jee. Saayiŋ teŋ kiliŋ kiliŋ naa le i be taama kaŋ. Mansakundaa bii post kaŋ dulaalu to, i da ye taama. Fo ɲiŋ koolaa be koleyaa la le, puru Gambia soojaroolu ye naa, i ye naa base Kalila, i be naa base Fooɲi kono. A be koleyaa la baake le. Adama Barrow niŋ Macky Sall la laahidoolu taa, laahidoolu niŋ siyaata le. Meŋ ye a tinna nte maŋ lafi Barrow ye ke president ti this time around, Senegal ye tax le laa Gambia kaŋ. I ye tax le laa Barrow kaŋ, Barrow te meŋ samba noo la. N lafita le Barrow ye peaceful, a ye resign. A fo Gambianoolu ye, n na ali la bankoo seyi ali ma le. Because ɲinnu ye meŋ laa nte kaŋ, it takes a brave man, very strong, powerful man, puru ka loo ka wo condemned. Barrow te wo ke noo la. I te wo ke noo la. Let me tell you something. Ala le ye Barrow toŋ a ko a be ke la president ti, bari atolu fanaŋ ka Barrow faa le. Ali kana wo ke n na ali daani, Gambia diŋolu. Yoo, salaamu aleykum, n baadiŋolu, n lafita n niŋ ali ye naa kacaa. Moo wo moo ye ɲiŋ audio soto, ali a janjandi dulaa bee to. A si tariyaa noo forum forum kono. Ali a janjandi jee, n lafita Gambia diŋolu niŋ wolu le ye kacaa domandiŋ. Meŋ keta kuwolu meŋ be keriŋ Gambia. Meŋ ye a tinna n te unite noo la, because saayiŋ teŋ diyaamoolu be siyaariŋ baake. Moolu ko Gambia diŋolu na finti to demonstrate about certain things. Meŋ keta banku kuwo ti, meŋ be n na bankoo samba la ɲaato, meŋ be n na bankoo tankandi la fitinoo la. Meŋ si a tinna Gambia te bula la keloo kono aniŋ kuu jamaalu. Bari n lafita Gambia diŋ wo diŋ bee lamoyi la hakkiloo la, ali bee ye lamoyi ɲiŋ audio la, ali ye a janjandi, n na ɲiŋ kuu analyse baake. Nte ko, nte la miiraloo ye meŋ fenke ko, puru niŋ i ye ke a be koleyaa la baake. Puru Gambia bee ke kaŋ kiliŋ ti, n na finti naŋ banta ka kuwolu kele, walla ka kuwo doolu, na demonstration ke kuwo doolu kunna, meŋ ye a loŋ ko a be ke la bankoo ye kayiroo ti le, a be n samba la ɲaato. A be koleyaa la le. A be koleyaa la baake le. Bii n ka naa diyaamu bii, n maŋ finti naŋ puru ka naa party faasaa party ye. Bari bii daliiloo meŋ ye a tinna bii, n be loo la UDP fee 100% puru ka i defending dulaa to. Banku diŋolu, n lafita ali bee lamoyindi n na. Gambia diŋolu. Bii teŋ, president, biriŋ i si a fo Jammeh time, because biriŋ Yaya Jammeh siita, waatoo le UDP partiyo loota. Before, partiyolu meŋ fenkenta niŋ parti domandiŋolu, wolu le kafuta ɲoo ma UDP form. Biriŋ Yaya Jammeh siita le UDP formta. Niŋ i naata a juubee, opposition party tarata Gambia kono, UDP le ka ke majority ti. Saayiŋ n lafita meŋ fo la Gambia diŋolu ye, wo leŋ ko, tooɲaa leŋ de, biriŋ Yaya Jammeh be siiriŋ, niŋ ɲiŋ parti doolu ko, n maŋ UDP fo de, niŋ opposition party doolu ko, ali na kambeŋ kuu la, UDP si bula i nooma, i si kambeŋ. Bari niŋ i ye a tara nuŋ decision bota naŋ UDP la karoo la, hey, n be ɲiŋ kalamuta la, ali kana ɲoo nene. Niŋ i ye a tara decision bota naŋ UDP la karoo la, ali na kafu, ali na unite, n na ɲiŋ kele, atolu ka withdraw le taa. Ali ka withdraw le. N ka naa feŋ ne fo jaŋ. Biriŋ niŋ electoral reform kuwo keta, a maŋ ke ko UDP dammaa le fintita banta de. PDOIS, ali daa be jee le, nte ko, ali daa be jee le 100%. A meeting wo niŋ ali daa tarata jee le. Parti toomaa be Gambia, niŋ a maŋ ke APRC ti, because wolu le keta nuŋ ruling party ti. Ali daa be jee le. Bari m batu meŋ keta, m batu UDP ye finti naŋ, ye wo kuwolu lead, ali bee be withdraw la. Ali i bula, ɲinnu mu UDP le ti. I tribalist la, ali i bula. N baadiŋ Gambianoolu. Jee, keloo buka ke wo ɲaama. Niŋ n ko n na kele banku kuwo la, moo bee ɲanta parti fayi la le. Moo bee ɲanta i tribe fayi la le, n bee loo n na banku kuwo juubee. Bari m batu moo ye finti naŋ banta, a ye decision kiliŋ fo meŋ be ke la bankoo la kayiroo ti. Walla n na kuwo kele meŋ ye a loŋ ko a be bankoo kaŋ. A maarii ye finti naŋ, a ye ke UDP, i ye a maarii kisikisi, a ye bo UDP party kono. Hey, ali na n tiliŋ tooɲaa kaŋ bii. Nte UDP maŋ i support kuu jamaa la karoo la. Because UDP le ye Barrow dii n na, n be wo ko, n bi naa wo kacaa fo la. UDP le ye Barrow dii Gambianolu la. Itolu le ye Barrow tambindi. Bari ɲiŋ siloo la, i buloo koyoo le mu ɲiŋ dulaa to fer, fer, fer. N ka naa naŋ. UDP ye feŋ ferendiŋ finti naŋ, biriŋ a la party leader de, a ye feŋ feŋ finti meŋ keta banku kuwo la kayiroo ti. Atolu parti toomaalu bii, ali bee ka withdraw. Ali ali ɲaa ka sele UDP le nuŋ tribalist le. Jee. Anduŋ ali ye a loŋ 100% ko ɲiŋ ne mu party ti, partiyo meŋ ye a loŋ ko niŋ a duta sitting president la, opposition party la, ate la moo siyaata, ali UDP, m batu, ali demonstration o kumandi, ali UDP diŋolu daa bondi jee, ali finti, ali Barrow la moolu daa bondi jee, ali UDP diŋolu daa bondi. Billahi wallahi meŋ be finti la a be ke la domandiŋ ne ti tiny. Ali ka kali UDP moo jawoolu taa. Ali ka partiyo bee joojaa le, Gambia diŋolu lafita ali niŋ ne bondi. N ko, UDP diŋolu ka tara dimoo kono, niŋ i fintita naŋ, i ko i be taa demonstration o ke la, Gambia, comme ça i la ɲantoo la, meŋ ye a loŋ ko a niŋ bankoo la luwaa maŋ taa, atolu bee ka withdraw. Lamin Tamba, tumandoo baata a si ke i faamata Gambia la le. Bari i ye a je m be wulita. N ye i la audio lamoyi le. Thank you so much. I'm proud of you. I ye meŋ fintindi naŋ, a bee tooɲaa. Tooɲaa, tooɲaa, Lamin Tamba, banku diŋolu ɲanta finti la le, i ye kafu ɲoo ma puru ka ɲiŋ kuwo ɲiŋ bayi. Bari Lamin Tamba, m be kuu kiliŋ fo la. Niŋ i ye ɲiŋ fo banku diyaa kamma la, n lafita i dulaa kiliŋ ma. I ɲanta wo dulaa to address la baake. Niŋ UDP diŋo la ɲantoo loota, Gambia banku diŋolu bee ɲanta bula la noo UDP nooma le. I ye wo maarii, i ye kelewo ke a ye. Niŋ wo keta, niŋ a party la kuwo wulita, comme ça nteŋ, moolu ye problem soto PDOIS kono, moolu ye problem soto tundi kaŋ, UDP be bula la i nooma le. Bari hey, Lamin Tamba, a dimita, a dimita baabaake le. Saayiŋ nte niŋ meŋ fota, yes, I support you. N lafita finti la naŋ puru ka naa UDP diŋo bee fenke puru i ye bula i la ɲiŋ nooma, i ye a sembentooyaa, Gambia bee ke kaŋ kiliŋ ti, i ye wuli, i ye a fo Barrow ye ko m maŋ lafi ɲiŋ na bankoo kaŋ. Gambia te ke la war zone ti Senegal niŋ Casamance teema. Lamin Tamba, bari meŋ mu problem o ti saayiŋ nte wo leŋ ko UDP diŋolu fanaŋ bee be i faŋ jee kaŋ ne. Niŋ soojaroolu fintita naŋ, paaraalu fintita naŋ, poliisoolu fintita naŋ, i ye UDP diŋolu lipa, billahi wallahi tallahi, Lamin Tamba, taa Facebook ma, i ye taa comment section juubee, wo video post media to. Niŋ a maŋ ke UDP diŋo ti, aniŋ atolu kiliŋ kiliŋ naalu mennu ye a loŋ ko you are patriotic citizen, I mean, you are patriotic citizen, you are not a spectator. Atolu le ka positive comment ke jee, ali buka party juubee. Bari a bota wo la, moo moo baali under, i bee, they will turn against UDP. Ali nene wo je miŋ. I mean, this one, m be loo la i feel 100%. Hani moo kiliŋ te n jiijaa. Ɲiŋ ne mu i la ɲantoo ti. Hani mennu ye a loŋ ko i bota UDP, i taata kafu Barrow ma. Billahi wallahi tallahi, i be fanfenkoo le ke kaŋ jee, bari i ye a loŋ ne ko ɲiŋ keebaa bataata a la ɲantoo ɲiŋ na ɲiŋ bankoo kaŋ ne. At this moment, wolu kiliŋ kiliŋ naa le te kuu fo noo la Barrow ma. Do you know why? Nuŋ Senegal, so, Macky Sall niŋ Barrow ye feŋ ne sign. Macky Sall niŋ Barrow ye feŋ ne sign. Ɲiŋ te ke noo la tili kiliŋ kuu ti. A te ke noo la moo denta ne ɲanta bondi la. Wolu le fenke la right now, Ibrahima Dibba fintita, a ye safeeroo ke, a ko i lafita finti la le puru ka taa demonstration na, muŋ ne ye a tinna Mamadou Sarr bali, i ye a reject. A fo n ye, a bota UDP nkoo le, jumaa le be a kuwo ɲiŋ condemn, fenke kaŋ puru ka a push, puru police le permit dii a la ka taa demonstration o ke. Everybody is silent. Bon, niŋ a naata kuwo meŋ ye a loŋ ko a fitinoo samba la n na bankoo kaŋ, i ye ɲiŋ ne ke. I ye ɲiŋ ne ke, i ye ali fandi UDP la, patriotic citizens. I ye ali fandi UDP la, i ye ali tinna ate, ali niŋ keebaa koŋ puru bankoo kana bo saayiŋ. Jumaa le be a face kaŋ? M bee le. Ali m bee ye a taa n na domo. Ali m bee paayi muta naŋ, mbuuroo muta n na domo, n kono i faa tep. Lamin Tamba, I'm not against you. Probably you are not in the Gambia. But please go to comment sections on Facebook. Taa i taa moolu la comment read baŋ. UDP diŋolu le ɲantoo ɲini daawudirandiŋ. I ye a ɲini daawudirandiŋ. Taa i taa comment ɲolu juubee baŋ, comment ɲolu negative comment. Taa i taa juubee, and then click on their profile. Doolu faŋo be jee maŋ tara Barrow, they are patriotic citizen, but they don't want to support because that person UDP nkoo le mu a ti. So muŋ ne, UDP diŋolu ɲanta, a ka munta ko ɲanta ke la tumarankewolu ti bankoo kaŋ. UDP diŋolu, a ka munta ko moo bee ɲanta jutu le la bankoo kaŋ because they are opposition party. Niŋ a tara nuŋ, kuu leŋ Barrow ye a ke bankoo kaŋ, niŋ party doo la meŋ fee bo, bee be ke la kiliŋo ti le. I be a fo la ɲoo ye ne ko, maybe APRC, patriotic APRC, m maŋ tara atolu fo kaŋ, you guys are genuine. M be a fo la le, ali abaraka baake. PDOIS kiliŋ kiliŋ naa le, but believe me, your party leader, feŋ tere niŋ keta banku kuwo ti, meŋ ye a loŋ ko a be fitinoo samba la n kaŋ, billahi wallahi tallahi, m batu UDP nkoo le finti, banta, Halifa Sallah naŋ te fita na national support. Hani saka fula n te a fo. PDOIS moo kendoolu be jee le, but you guys need to talk to your party leader. Niŋ a niŋ Ousainou meŋ soto problemoo leŋ, niŋ banku kuwo naata, A ɲanta a try la a ye wo bondi hakke fenkoo kono. There is something bitter in that man. When it comes to anything, meŋ mu kuu jawoo ti a be ke kaŋ bankoo kaŋ, batu UDP-nkoolu foloo ye finti naŋ. I ye diyaamu a kuwo niŋ. He will never come out. He want to. A lafita le, nte be niŋ ne fo la, hani niŋ a je faŋ m be a fo la ne, Baba Khalifa, moo fele meŋ ye a tinna ko, n nana ko moo le ko, niŋ i ye a tara n be join na party to. N lafita join na PDOIS le, bari n na niŋ korosii la kuwo to, a ye n jusoo kandi baake. Niŋ maŋ beteyaa. Tooɲaa le, tumandoo baata a si ke a niŋ Ba Ousainou dimaŋ feŋ ne be jee. But this is what is going on. Wo le ye a tinna n ko, muŋ na n be APRC-nkoolu support kaŋ bii, patriotic APRC, m be feŋ keta aniŋ Mama Kandeh la moolu. Mama Kandeh, billahi wallahi tallahi. UDP-nkoolu, jamu a maŋ ke UDP-nkoolu ti. UDP, mennu ye a loŋ ko i ka tu moolu tapasiroo ke ma. I ye tapasiroo meŋ ke Mama Kandeh la, i maŋ a ke Halifa Sallah la, i maŋ a ke party la niŋ. Hani Barrow faŋo i maŋ a ke a la. I remember. Waatoo meŋ na Mama Kandeh maŋ join coalition ma, i fenkoo meŋ keta, bari Mama maŋ wo bee juubee. Bii teŋ feŋ feŋ keta Mama ka Gambia le juubee. Hani a tara UDP le tambita ɲaato, i ye a kuwo niŋ condemn, Mama Kandeh niŋ a la moolu si bula i nooma. Wo le ye a tinna I'm proud of that man. I just like him. A ye Gambia soto a la sondomoo la bii. Bii teŋ, UDP-nkoolu, leader meŋ ɲanta sii la i ye a fo a ye ko a ka wo boyindi n ye bii, wo ɲanta ke la Mama Kandeh le ti. I got the audios. I remember there was a time moo jawoolu be a la push kaŋ puru ka taa wo sunkutundiŋ halakiriŋolu taa ka i interview because of muŋ ne, ali be niŋ bee ke kaŋ Barrow le ye. Bari bii, UDP ndiŋolu ɲanta meŋ apologize la bii, wo ɲanta ke la Mama Kandeh le ti. Reason jumaa kaŋ? Fo ali maŋ a loŋ ko some of the things, biriŋ fenkoo, Uncle Dembo by force be diyaamoo la. Ka a fo ko UDP, niŋ i maŋ a fo n ko buka ke teŋ, buka ke teŋ. Jumaalu le ye a condemn? Only UDPians. Nobody else. All of you were commenting, comme ça a be tooɲaa fo kaŋ. A be niŋ ke kaŋ. Saayiŋ nte meŋ farata soŋ keta n teema siyolu, soŋ keta n teema siyolu Gambia. You are talking about it. Are you for real? Are you okay? Why don't you condemn it from the initial stage? Because of the hate in you. You cannot use me. No. I don't like to be used by anyone. N kafuɲoomaalu be n ka wo le fo. You are coming to me in a positive fenkoo ina. Niŋ wo nte, spiritually, physically, I know you, janniŋ i kafuta n na buŋ kono. Whatever you are coming with, you better watch. Because I don't like to be used. I'm not perfect. I'm not a saint. But the problem is, n buka lafi joŋo ye use a la duniyaa kono. UDP futata wo temboolu to saayiŋ. If you want Gambia to unite, lafita unite la, n na bankoo kuwo ke le. UDP-nkoolu loota a fee, ali fanaŋ ye loo fee. Wo le mu fair fenkoo ti. Bari kana a miira nuŋ comme ça yeroo buka bori itolu baloo kono. Kana a miira nuŋ feŋ buka bori itolu baloo kono. Party baanendirilaa be jee le. Bari UDP teŋ, baanendiroo diyaata teŋ, i keta teŋ, i keta teŋ. Wo baanendiroo doolu, wolu maŋ ke baanendiroo ti. No, wolu mu n taalu ne ti, n taalu diima. Feŋ ne, a keta le. Wolu maŋ ke tooɲaa ti. Niŋ party doolu, baanendirilaa be partiyo bee kono le. Bari niŋ a fo keta media to, moolu ka feteŋ tenti le UDP. Hani a tara UDP diŋolu be yeloo le kono bii, yeloo bonna bankoo kaŋ, doolu be jee sa rejoice. And you want them to be with you? Is this fair, my fellow Gambians? Niŋ mu kuu kendeŋ ne ti baŋ? Ali miira duŋ, ali a juubee. Me, I'm not a UDPian. If you like, you can talk whatever you say. That is your own cup of tea. You can piss off. That's not my business. This is the truth. Truth will set us free. Niŋ wo nte, n be ke la joŋo le ti n na bankoo kaŋ. Senegal has finally succeeded what they want. And do you know why? I lafita n na land destroy la le. Barrow be power hand over la. Niŋ ali maŋ hakkili tu, power faŋo be hand over la Macky Sall la bulu. I cannot get to the president because there are vampires, ignorant vampires around. Mennu ye a loŋ ko niŋ i ye i je i ka a fo le niŋ mu anti Barrow le ti. Ali kana soŋ faŋ a ye naa ke Barrow la niŋ wo nte. N be a fo la Barrow ne ko, I have something to tell that man. He should use the wisdom. A ɲanta use wisdom use la le, Mansa Talla ye meŋ dii a la. Barrow is weak spiritually. The people around Barrow, they are weak. N be meŋ la n ka a fo people around Barrow, n be a la musu fuloolu le la. Sadio Mballow is spiritually weak. Fatou Bah Barrow, wo le faŋo weak ta ka tambi a bee ti. N maŋ i neŋ de. Fatou Bah Barrow la supporter, Sadio Mballow supporter, m maŋ ali neŋ de. Hadamadiŋo si diina la, i ye Alkuraanoo bee loŋ. Yet, the person is spiritually weak. You have to build yourself spiritually. And you can only use the wisdom Mansa Talla ye meŋ dii i la puru ka ali faŋ build spiritually. N be atolu musu fuloolu le la. Mennu ye a loŋ ko i be n karaŋ kaŋ, i maŋ kaŋo moyi. Ali n na audio samba interpret ali ye, i ye a interpret ali je, n ali ka a lamoyi. A maŋ ke alitolu taa ti. Hadamadiŋolu mennu ye a loŋ ko i ka i miira, they think it's for them, not you. N na audio, a maŋ ke moolu taa ti mennu ye a loŋ ko i maŋ yaroo moo sii Barrow la, they have nothing to write about. Niŋ a naata suwo kono la karoo la. N na audio ti mu moolu taa ti mennu ye a loŋ ko i ye fahaamuroo ke, i ye kuwolu loŋ, i ka a tenteŋ, janniŋ i ka react. Ala baraka baake, m be moo bee kontoŋ na, joŋ wo joŋ be dawutandiŋ, ali baadiŋ Malam Sadio Dibba, Accra, Ghana. I si i la opinion fo. M be moolu fanaŋ daani la, UDP nkoolu. N ŋa ali daani, ali si kamfaa ɲaa wo ɲaa, ali ka kalindiroo ke. N ŋa ali daani, ali la party leader, ali be example taa a ye. Baawo Seni maŋ problem soto. Anduŋ joŋ wo joŋ ye a loŋ ko a bulata a la, i ye a neŋ, i ye a baa neŋ, i bee be a je kaŋ ne. Janniŋ i ka fay la kaburoo kono, they won't go scot free. Ali bee learn Baawo Seni na karoo la, ali si kamfaa ɲaa wo ɲaa, ali sabaroo taa. Hani ali ye a je moo wo moo niŋ m be baanindiroo ke kaŋ from any party, please, n ŋa ali daani, m be ali daani la, ali sabaroo taa. Nte sometimes niŋ n kamfaata, m buka mobile o sika, n ka a bula jee le. Yaa, n na kuu kiliŋ jee n na duni fenkoo to, wo le mu ko niŋ n kamfaata, sometimes I don't see. Bari nendiroo niŋ baanendiroo, m buka lafi a ye tara n na fenkoo. Hani n ŋa a tara n na ɲoo buuɲaa, n na ɲoo horoma. Nendiroo niŋ baanendiroo, moo moorondi ye i lamoyi i la nendiroo la. Joŋ wo joŋ ye i lamoyi baanendiroo la, a ka ke ite maarii junuboo le ti. Ali taa kawandi la, ali ye ali kawandi. Niŋ n si politikoo ke noo ɲoo yaayaa la, moo moorondi si i la opinion fo noo, bari n ɲanta a try n na tanka ɲiŋ. M be lonnaalu bee kontoŋ na, m be Gambia diŋ kendoolu bee kontoŋ na. Joŋ wo joŋ be dawutandiŋ, ali na continue na duwa n na bankoo ye. Moo wo moo wulita suutu saloo la, i si wuli noo le na duwa n na bankoo ye. M bee si ke noo kiliŋo ti le. I ye a moyi, bari enemy ka lafi muŋ ne la, a ka lafi division le samba ali teema, niŋ ali ye ali divide. A ye paree fanaŋ puru ka konnanteyaa dundi ali dammaalu teema. Then niŋ ali farata teema, i ye naa duŋ naŋ. That's what the British, the Portuguese, and the French ye wo le ke. They did something called divide and rule. And biriŋ i bi naa ruling ke la, biriŋ i bi naa colonize la, they make sure that all the English-speaking countries are like, we are splitted. I maŋ lafi komi saayiŋ English ye meŋ rule aniŋ French ye meŋ rule, m bee na ke ɲoo la, because i ye a loŋ ne ko puru n na unite, niŋ n na kaŋolu keta kiliŋ ti, a be tariyaa la le. Wo le ye a tinna, niŋ i ye Gambia juubee, i ye Gambia ke English speaking country, wo be teema, Sierra Leone be a bala, Sierra Leone from English speaking country, but Senegal be a bala, Conakry be a bala, Guinea-Bissau be a bala. I ye Ghana ke Ghana is English speaking country, i ye Côte d'Ivoire ke Ghana bala, i ye Burkina Faso ke Ghana bala, i saayita i ye Togo fanaŋ ke Ghana bala. Nigeria fanaŋ is English speaking country, i ye Cameroon ke Nigeria bala, i ye Benin ke Nigeria bala, Togo fanaŋ be sutiyaariŋ Nigeria bala. Niŋ i ye a juubee, all the African countries, i ye n rule teŋ ne, they call it divide and rule. A niŋ a muta i ye n konnanteyandi ɲoo la. I ye n na leader target with their visions, clear visions, aniŋ i la fenkoolu, i la dinkendeyaa, aniŋ i la maakoyiroo kaŋ. I ye a try wo leader kendoolu, i ye i bee muta, i ye i faa. Nkrumah biriŋ a bota jaŋ, a taata Egypt puru ka taa Nasser meet. Nasser was the president of Egypt by then. A ye meŋ ke wo le mu ko, a ye musoo futuu jee. Waatoo musoo be a bulu jaŋ ne. Bari a la musoo maŋ fenke, ka a tandi ko first lady fenkoolu maŋ a taa la, musoo le mu a futuu jaŋ. Bari komi saayiŋ puru Africa si unite meŋ kamma, Nasser ye Fatia Nkrumah dii a la. Wo le keta waatoo i ka a graduate newly from University of Cairo or something. A taata wo futuu a sama naŋ jaŋ. I bee lafita ke, niŋ i la intention meŋ ti wo le mu ko, i la African president, niŋ i be musoo taa la, i ye musoo taa banku doo kaŋ. Wo le ye a tinna Mugabe fanaŋ naata musoo taa Ghana jaŋ. I lafita le i bee unite i ye ke kiliŋo ti, in regardless of our skin color, whatever, unity ye tara n teema. But niŋ melu colonial masters and the enemies of Africa and the lost Rothschilds, biriŋ i ye ɲiŋ je, i naata i ye division ke n teema, i ye konnanteyaa ke n dammaalu teema. Saayiŋ teŋ Gambia futata state to, meŋ ye a tinna i ye n dammaalu konnanteyaa ke n teema, i be moo dantaŋ ne le use la, you understand, puru ka konnanteyaa ke n teema. Biriŋ Yaya Jammeh naata ruling na, a la musoo, nte hani bii m maŋ a support. Niŋ Yaya Jammeh Joolaa diŋo le futuu bii, hani bii a si ke a be tara siiriŋ ne, walla niŋ a jiita a la mansayaa, a ye tara fo ɲiŋ ko, no, a la musoo m maŋ a support, I don't like that woman. A maŋ ke moo ti meŋ ye a loŋ ko a si a keemaa maakoyi noo spiritually puru a ye loo a fee. Wo le be ke kaŋ Fatoumata Barrow fanaŋ na aniŋ Sadio Barrow. Instead of puru alitolu fanaŋ ye ali faŋ build spiritually, ali ye wisdom use, Mansa Tallaa ye meŋ dii ali la, ali ka moolu bula i ka naa ali teema. Fatoumata Barrow Association, this Sadio Barrow Association, this keta teŋ ne, fenkoo be ali teema, ali too be media to, ali te wisdom ɲini na baŋ, ali ye ali la suutoo talaa teema, ali ye loo, ali ye ali keema, ali ye loo keemaalu fee. No, with the kind of president, me, my host, n keemaa te ke la president moo ye na third party duŋ wo to. Heaven, no, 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 wo te ke noo la. No way, never. N te soŋ na n kee ye feŋ duŋ meŋ be kara la a ye be duŋ na. N te soŋ na a ye samata duŋ meŋ be bo la a ye banta. N te soŋ na a ye domori ke meŋ be boŋ na, n te a ke la, m baŋ. Mansa la mansayaa ka tambi wo la le. Hey, my friend. Ite ɲanta tara jee, ite first lady. I ɲanta tara i kee la domo dulaa, tabi dulaa le. Sometimes, mansakee si ke mansa ti, but enemy ka naa le. Because Ala ye n daa le, melu ye a loŋ ko Ala ye n daa le, doolu be jee, wolu sonta ko itolu mu Mansa Tallaa la jondiŋolu le, but doolu be jee, i ye i la soo dii devil la le. So because they're acting that way, enemy will definitely use them to bring someone down. Ala baraka baake, m be moo bee kontoŋ na. Assalamu alaikum, diyaamoo siyaata saayiŋ. So, Ala baraka, n ka taa fitiri saloo la, m be moo bee niŋ baara la, fo saayiŋ woto. Yoo, assalamu alaikum. Baadiŋolu, m be moo bee kontoŋ na, moo wo moo be daa wo daa, aniŋ i be waatoo meŋ to, ali toolaa niŋ ali kontoŋ diimaa, m be a fo la fanaŋ, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. M be saŋo kontoŋ na, n dunta Facebook, n na kibaaroo moyi WhatsApp groupoolu fanaŋ to. M be baadimmaa Gambia la hero meŋ keta Sheriff Ceesay ti, i ko wo le banta England bankoo kaŋ. M be duwaa la Alamaa neemoo niŋ kafara ke la a ye, Alamaa la a jaŋo sooneeyaa la. Alamaa beŋ n na malaayika hiinantewolu fee, aniŋ saawante toomaalu bee. Yoo, m be moo bee kontoŋ na, moo wo moo be daa wo daa, niŋ i be waatoo meŋ to. N lafita bii n niŋ Gambia diŋolu ye naa kacaa domandiŋ niŋ sanko kontoŋ koolaa la. Moo wo moo ye ɲiŋ audio soto, n na ali daani, ali m maakoyi, ali ye a janjandi. Anduŋ m be lafi la fanaŋ banku diŋolu ye i lamoyi ɲiŋ na. N na audio le, i ye i lamoyi aniŋ hakkiloo le, i kana i lamoyi aniŋ jusoo la. Ali i lamoyi ɲiŋ na baake. M be message meŋ bula la bii, n ka naa politikoo le ma domandiŋ. N ka faama politik fenkoo ke la le, bari bulumutoo keeɲaa le, ŋa naa muruta. Haajoolu siyaata Gambia kono, kuwolu siyaata, kuwolu meŋ be keriŋ kuu manewolu. Sometimes, wo le fanaŋ ye a tinna puru n naa to talk about politics, a ka time taa. There are certain things Senegal niŋ Gambia agreement, Senegal niŋ Barrow NPP nkoolu agreement meŋ set. Lamin Tamba, ɲiŋ mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko NPP nka kiliŋ te kafu noo la i ma. A te soto la jee. Anduŋ mennu ye a loŋ ko i ko, i bota jee le, i taata kartoo fayi Barrow ye, because i maŋ lafi Ousainou ye sii. I be ɲiŋ feŋ ke, i be typing ke ka a fo i ye jenke. I ye kartoo fayi Nene. No problem. Barrow is our president now. It's okay. Congrats. Nte neŋ sonta a ma le. N te a fo la ko aniŋ n maŋ soŋ a ma. Bari a maŋ ɲiŋ election win. Party meŋ si bambu noo kooma, i bee kafu ɲoo ma, a be ke la UDP le ti. A be ke la UDP le ti. Alitolu dammaa te ɲiŋ bondi noo la, no. When it comes to sacrifice, puru bankoo unite, n na ke kiliŋ ti. Lamin Tamba, ite, you have a big heart. And i ka dulaa bee le touch. I ye feŋ tara ɲee meŋ ye a loŋ ko a maŋ ke sila kendoo ti, i ka findi naŋ i ye a condemn. You don't care a maarii bota naŋ party meŋ kono. I'm proud of you. Today, niŋ ate loota president yaa la, nte m be campaign ke la. Thank you so much. Kunuŋ bii somandaa la n na i la Facebook live ɲiŋ juubee, I really appreciate it. In fact, I don't have your number, but niŋ a tara n ŋa a soto, m be n na voice record la le, n na special feŋ audio ke puru ka i tentu ka i jayi. Alamaa Mansa ye i la knowledge tu i bulu, aniŋ i la fahaamoo. Alamaa Mansa Tallaa ye i tankandi bula seetaane ma, suusee sana hadamadiŋ jawoo le, aniŋ mennu ye a loŋ ko i buka lafi moolu moyi la i kuma kendoo bondi daa kono. Alamaa Ala ye i tankandi wo le ma. Yoo, m be Nene fo kaŋ, Nene mu problem ti. Niŋ ali ko, n na kuwo bayi bankoo kaŋ, i kana moo juubee, ite niŋ moo kiliŋ, fula, saba soto. UDP moo kendoolu te banta. Party moo kuruŋo be jee le, moo kendoolu be jee. Party moolu be jee le, mennu ye a loŋ ko baanindiraalu be jee. Party a be moo soto meŋ ye a loŋ ko, bari n te a fo la ko n na ɲiŋ maarii koŋ because of Nene be jee. N te a fo la ko n keta teŋ ne because of Nene keta teŋ. No, it's undefined. It's undefined. Gambia ye a tandi UDP la le ko, saayiŋ alitolu ko, UDP nkoolu maŋ ɲaŋ na diyaamu la, niŋ i diyaamuta they are tribalist. Niŋ i diyaamuta they are this, they are this. This is you Gambians. But you want UDP to come and join you to do something. Aba.